ciamo Alfredino Panocia, son pescador e mi go na storia de contar. Gavea pescà due balai pien de pesi e adeso gaveria de portar al paron de la venda par guadagnar un pochetin de soldi. Go idea che el balaio pesea 700 chili. Ta, ta, un pochetin manco forsi. Alora scominsiemo a caminar par portar i pesi a la venda, ma la venda l'era masa distante, ciò. Quando el mul ga visto la distansia che gaveria de andar in su, el ga desanimà, ciò. Pora bestia. Alora go visto che el ga scominsià a caminar pin pianeto, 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 fin che el ga se fermà, ciò. Che robe! Mi go dita: "Demo, mul", e lu el volea andar par altra banda. Alora go dita: "Demo su adeso." Go restà masa cativo, ciò. Alora go dato un tiron par veder se el mul andea avanti, sol che no, eh. Mi go perso la pasiensa e go dato na sberla sul cul del mul. El ga se voltà indrio, mi pensea che el me coparia, ciò. Sensa suceso n'antra volta. Alora go domandà par la ultima volta e el ga se sentà zo. Che robe, ciò! E adeso, femo cosa? Dopo tanto pensar mi go ricordà. El mul piasea scoltar musiche. Alora go ciapà el radio col tocafita e el ga se dismisià. El ga scominsià a caminar nel ritmo de la musica. L'era fin bel de veder. E andemo su contenti, drio balar. L'era tuto masa bel quando el mul ga fato na facia de spaurà e mi go visto na bruta roba. Tuti due balai vodi. I pesi gavea cascà tuti par la strada. Robe de pianzar, ciò. Me ga vegnesto sol due parole ne la testa: porco can. E adeso pianzemo o scoltemo n'antra? Che se ciave?